Вӗренӳ ҫулӗ кӑҫал коронавирус чирӗ сарӑлнине пула шкулсенче иртерех вӗҫленчӗ. Пуш уйӑхӗнченпе пӗлӳ ҫурчӗсенче ача сасси илтӗнмест. Ҫавна май Патӑрьел районӗнчи Хирти Пикшик ялӗнчи шкулта юсав ӗҫӗ ҫу уйӑхӗнчех пуҫланнӑ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗччен мӗнпур ӗҫе васкамасӑр тӗплӗ тума май пултӑр теҫҫӗ кунта. Хирти Пикшик шкулне ҫывӑхри 5 ялтан ачасем вӗренме ҫӳреҫҫӗ. Ача сачӗпе шкулта 318 шӑпӑрлан. Халӗ ачасем килсенче ларнӑ чухне пӗлӳ ҫуртӗнче строительсем хуҫаланаҫҫӗ. Пирӗн шкула 75-мӗш ҫулта тунӑ. Ҫавӑнтанпала пирӗн капитальный ремонт пулман, только текущий ремонтсем пулса. Ҫавӑнпа халь эпир вот по программе кӗрсе ҫав шкула ҫӗнетесшӗн. Кӑҫал палӑртнӑ пирӗн кантӑксене пурне те улмаштармалла. Фасад улмаштармашкӑн композитпа хитре пулас тесе алӑксене пӗрремӗш этажра урайсене улмаштаратпӑр. Ку юсавӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ ҫеҫ. Ҫитес ҫул ӑшӑ пӑрӑхӗсене тата электричество пӑралукӗсене улӑштарасшӑн. Ӗҫсем 37 миллион тенке кайса лармалла. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗччен 14-шне пурнӑҫа кӗртесшӗн. Пӗлтӗр шкул умӗнче сквер тума май килнӗ. Ял тӑрӑхӗ «Хӑтлӑ хула тавралӑхӗ» программӑна кӗртсе кану вырӑнӗ йӗркеленӗ. Пушӑ вӑхӑтра аслисем кунта уҫӑлса ҫӳреме, пӗчӗккисем вӑйӑ лапамӗнче выляма пултараҫҫӗ. Хальлӗхе клуб ӗҫченӗсем ҫеҫ тирпей-илем кӗртеҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вара чире парӑнтарасса ачасемпе вӗрентекенсем те малтан скверта, унтан илемлӗ те ҫутӑ шкулта пуҫтарӑнасса шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Игорь Зверев.